Boss! Bossing! Sarap ang ulam natin ngayon, boss. Kahapon, tilapia. Ngayon, karne ng baboy, boss. Boss, napakayaman naman mo naman, boss. Yes, boss. Nanguhugas mo lang yung criminal, boss. Yes, boss. Kulay natin, boss. Sog ng karne ng baboy, boss. Di ba nakakain yan, boss? Boss, Nahilaw. nakakain to, boss. Oo? Spinach to, boss. Spinach kinakain ni Kon, boss. Papay. Tingin nga. O, tignan mo, boss. Ugasan lang natin na, boss. Lagyan natin ng silya, boss. Hindi, boss. Walang sili, boss. Bossing! Boss! Masusuka ako dito, boss. Hindi pa luto, bossing. Pwede yan, spinach Hindi ako yan, boss. kakain, Kinakain boss. yan, boss. Hindi ako makakain, boss. Ano bang recipe mo dyan, bossing? Bossing, nilaga, boss. Mhm. Malalaki yung hiwa, boss. Yung request ni boss Chris. Ang hiwa po ng karne namin, boss, pangkwan, boss. Oh, Ang giniling? ang inang yan. Pang isang tao, boss, oh. Pag nakakuha sila ng 4 dito, boss, walang matitira, boss. Meron, bossing. Bukang muna tayo, boss. Napakaganda ng sikat ng araw ngayon, mga boss. Yes, boss. Ayan, no? May sili pa. Ano yan, boss? Ha? Yung ginamit mo na yung special ceiling natin, ah. Yes, bossing. Ganyan talaga, boss. Ang buhay. Ano yan? Kanin, boss? Kanin. Oh, meron pa dito pansahog ka, boss, oh. Boss, ano to? Ayoko yan, boss. Pangkawan lang yung boss. Karne ng baboy, boss. Ha? Karne ng manok. Boss! Boss! Ngangay. Naisaan Ano ko, na? boss. Naisaan ko Ano di na? karne ti baboy yun, boss. Ngangay, kitang taban. Eh, Eh! kitambad. Nagrugi pa lang nagburat, bossing. Kami, Ano, mabigbigot digi kon. naangin, boss. Naangin. Bigot na digi katrabaho amon. Amoyo kami. Madlang people, naangin ito. So, nagrigat, nagluto sa tutusin. Tsika lang ni. Likaw-likaw ti angin. Pati tao naangin din. Sus. May barsak kami nun to sa gawaan ni. Oh. Oh, pakapsot ang manjerkon, boss. Boss, pulatan, boss. Kapulan yung pulo. Ronaldo nga pulatan, boss. Uri laklay-lays ten ni boss. Galas 12 man, bossing. Mabising man ti oraten. Upay ni kampo yung bati na tinapay ni boss. Idiokin nan, boss. Idiokin na natin tinapay, boss. Wow! Boss! Nakset, boss! Mhm. Tignan nyo naman si pinaglutok, pinapoy. The best, boss. Magic beans. Magic sarap. Hindi nila alam. Kahit hindi nyo alam, guys. Besok din pa ako dito eh. Ano yan? Mhm. Wow. Le, napala na yun, boss. Le, napala. Mahal na eh. Wala na, boss. Kawan, boss. Sila ka lang naraw-rawit, ano, boss. Sila mati ka nang nanganti may sa tawon, boss eh. Limas. Nagadumok kwartang, boss. Kawan, boss. Sila ka Kawan. lang timpiman nun, boss. Pangay. Wala makitrabaho. Tricycle lang service mo ni boss. Apayan niya nga dilugan nun, boss. Awanin. Nun, boss. Scatter, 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 Scatter scatter. ka mo yun yung scatter, boss. Tapos tibet mo. Kaya Uy, gimas ni boss. ababa dyan, 100 plus, boss. Natin ni boss ni. Yes, bossing. Katong tatin ni boss. At hindi bagbagatan na kon, boss. Luto kayo tikastoy, guys. Katan yung ikatan nato, bula-bula na nga datoy. Datoy, mang tutugti sakit. Sa'yo lang, may. Makapayip ka data. Umuyag luto ah.
Nung nagtugtugaw ka nagkalatang muyo, inyong mo ito eh. Di masam. Apo, kung nagluto kayo, muyo na ito, hindi kayo luto, talagang uray ti makantang muyo. Turog kag malmalem. Labanda kayo, tapos inawan. Diyos ko, Ano? nagdagag na milyonaryon. Di masam. Kayo ramanan, gusto ilasanan. Po! Po, dong digi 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 dong digi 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 Nagkapgan. dong digi digi dong dong. Down. Okay. Teman-teman bos. Nih, nagnanam. Balitin, boss. Balitin kang sabaw natin. Ayos. Ayos. Balik ayos, boss. Ayos, Balitin boss. kang sabaw na, dagang mga basit lang. Ano na do kami sabaw na, nagtabang. Bossing. Ayun ang basit, kami doon na pagtamo. Yan. Okay na boss? Palutun tayo lang ternita ni kabulburak na. Narigat ti mga tinaata. Pag kumano, Ata-ata. agi ata-ata nga agi kaimasan. Papaling nga kanin. Uray natangro. Okay. Sa bali man tagita dapat panunot yun guys. Aji ba pa nga tata, aji ko na nga itag. Itag. Itag ajay. Aji ko na nga itag. Nga di bali kita sa panunot yun. Yan. Ko Mga boss. green minded mga bossing. Bossing. Na.